Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Regi Ariska Firdayani. Saya dari Prodi PG PAUD kelas 21. Kali ini saya ingin mempresentasikan tugas saya yang berjudul Adab dan Etika Budaya Melayu. Adab dan etika berkaitan dengan kesantunan. Kesantunan berbahasa bagi orang Melayu tidak akan dapat dipisahkan dengan nilai. Nilai yang tergandung di dalam budaya Melayu itu nilai ajaran agama Islam. Karena ajaran agama Islam telah menjadi suatu cara hidup yang merangkumi semua tata cara dalam kehidupan orang Melayu, termasuk dalam berperilaku dan berbahasa. Dan nilai Islam menjadi pengukur dan penentu terhadap kesantunan orang Melayu. Kesantunan dalam berbahasa telah mendarah daging dan menjadi lambang jati diri bagi budaya Melayu sejak zaman ke zaman. Pendek kata, orang Melayu sudah sekian lama disinonimkan dengan kesantunan dalam berbahasa dan berperilaku. Dalam konteks sistem panggilan dalam kekeluargaan masyarakat Melayu, aspek kesantunan merupakan antara perkara yang mestinya ada karena masyarakat Melayu terkenal dengan budi bahasa yang sopan dan lemah lembut. Sebenarnya semua orang tahu dan sadar tentang peri pentingnya berbahasa dan santun, terutama dalam negara bermasyarakat majemuk seperti Malaysia. Jadi amat wajar seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa menguasai segala santun dan peraturan dalam bahasa Melayu seperti gelaran kekeluargaan, gelaran pergaulan, gelaran kata-kata alu-aluan, dan kata silaan supaya budaya beradab dalam masyarakat dapat dikekalkan. Amalan dan penerapan budi bahasa sama ada dalam komunikasi, ucapan, peraturan atau panggilan, atau dalam perkelakuan dan pergaulan dapat dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari, seperti antara ibu dan bapak. Pada asasnya, ibu dan bapak atau keluarga merupakan orang yang pertama yang perlu menerapkan nilai berbudi berbahasa bagi anaknya dan secara formal atau tidak formal kepada anak. Ibu dan bapak wajib mendidik, membimbing dan menegur anak supaya dia berperilaku sopan, terpuji dan saling menghormati. Yang kedua itu antara adik-beradik. Hubungan antara adik-beradik disusun oleh urutan kelahiran, yaitu dari anak yang sulung kepada anak tengah dan anak yang bongsu. Yang muda mesti menghormati yang tua. Adik mesti menghormati kakak dan abang dengan memanggil secara baik seperti biasa di dalam masyarakat. Contohnya gelar abang atau along, kakak atau along. Itu kepada anak yang pertama. Kepada anak yang kedua atau anak yang tengah, abang angah atau kakak angah. Kalau yang kecil biasanya bangci atau kak aci dan adik-adik. Untuk orang yang lebih muda, setiap bertuturan pergaulan dan kelaku antara adik-beradik berkelaku sopan dan saling menghormati. Penggunaan kata ganti nama. Kesantunan berbahasa dalam sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu boleh dimanipulasi melalui beberapa bentuk dan penggunaan bahasa. Menggunakan ganti nama merupakan salah satu aspek penting dalam kesatuan berbahasa Melayu. Kata ganti nama merupakan antara bentuk bahasa yang digunakan oleh seseorang untuk memanggil orang yang dengar atau tidak tercakap. Menurut Teo Kok Seong, masyarakat Melayu menganggap kata ganti nama itu seperti aku, awak,
kamu dan engkau sebagai bentuk kasar jika digunakan dalam percakapan atau interaksi dengan pihak yang lebih tua. Persatuan dan berkuasa oleh pihak yang bercakap yang lebih muda, kurang berstatus dan kurang berkuasa. Perlakuan bahasa dan bukan verbal. Dalam interaksi kehidupan dalam masyarakat Melayu, interaksi tidak selalu bergantung kepada pemilihan perkataan dan struktur ayat. Penekatan utama dalam konteks kesantunan bahasa dalam penggunaan bahasa yang sesuai dalam bahasa Melayu ialah cara perkataan atau frasa diucapkan dan seringkali disertai oleh gerak badan yang melibatkan air muka, isyarat tangan, serta gaya dan kedudukan dalam pihak yang bercakap. Jika seseorang itu terpaksa menuding kepada sesuatu semasa bercakap atau berinteraksi, terutama dengan pihak yang lebih tua atau yang dihormati, dengan tujuan untuk menunjukkan seseorang atau arah, jari petunjuk tidak boleh digunakan. Hanya sampai di situ yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.